sha. I no dey like so small rats. I no too like them. I dey like old meat. I dey like them. You forget, you go dey buy. You get why? No more. Hey, hey, come back here, Larry Mama. Let me hold on to something. No, if you move, you there. I move not. Okay. You mean you can come to this lecture and gallivant, misbehave, and even touching? Oh, you are not even scared. In my own lecture? Look, let me tell you. Emana, Emma, this lecture, my lecture. Okay, ne mana do I misbehave. You cannot come here and misbehave in my lecture. This lecture, we teach people morals, moral lessons. We teach them in the way they should go. Oh, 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 oh. Ewumade. Sir. Vbene mẹ wa vbe, you know, vbene take away. You, oh, Edobo. Now, look at your hair. Gitu agbiara. You bring this on my lecture and you want to touch. And do you have to back? Is it this small boy? Eh? Ọfiemi ne ọ balọ. This small boy. Oh, oh, Ọfiemi ne ọ balọ, right? Now, sorry. You look at me with that eyes again, if I won't. Idiot. Be loyal, be loyal. Why? Idiot. Oh, no, I hear. As if I'm not serious. Sorry, sir. Preposterous. Now, this absurd. Oh, now, let me tell you this. This place, this lecture is not a place where you come and you misbehave. Now, I just told you something. Let me be seeing your bags. Thank you, sir. Beg you, what? Hey! Oh, come and meet me here. I will tell you in this lecture, disciplinary measures have been given. We teach children morals. You don't come here and misbehave and gallivant, miscreant, preposterous. U miẹn ne ọmọ mose, ose so. Okpia na hia vbe okhuo. Oh, he's so cute. Oh my God. Yeah. So cute, man. Mo bi eru mo wa ri. Hey, go ahead. Wẹ ebo na lecture ghi ma ni. Iran ti employ egbe ọmwa vberriọ. A wa sọ ni ẹ. Iran ti employ egbe corper vberriọ ni. A ya trace ọma mẹ kọna nọ la ẹre. Ekọna ni yayi wẹ ọdọ wa gha ya gualọ later track ẹ. A vbe ya gualọ school. Ọmọ, lecture nọ na ro. Amina. New corper in town. So cute. So cute. Oh my. My beautiful lady. Mose. You know, you are so glamorous. So beautiful. That's good. When ẹdẹ ne uwa gha gberra ẹdẹ rriọ, ku wẹ ke those other students in your class, I bẹghe dobọ vbe ọ da wẹ yi. And remember I cautioned you. Ọni wẹ vbe lele na. I mean, is that what you do? Oh, a boy, you know, he's a young man. He's just a young boy. Oh, uncle, eh? Sinike Kano, he's just my friend. Are you sure? Oh, we're just friends. Wa si ayọ ni vberriọ. Kẹ gha rrọọ vberriọ. You understand what I'm saying? Very that way. You know, what can't go do vberriọ? You look at, you come to teachers like us, people. Ma be ni gbe ni share na, ni gbe na na. You come to me as a teacher, I can give you, you know, whatever you want. If my way dey, you know, whatever you want, I give it to you. Okay, no, not those toddlers, miscreants, and, you know, people like Edobo. My dear, well, mana ni ye school na, I was so, you know. That is it, that is it. Oh, wait a minute. There's something there. There's something on the net. Beautiful girl. Your pocket. Yashi. You mean I should touch this? You boy. Ah, there's something there. Something is on the net. Uncle. This is ọna ibiẹka ni, oh. Erriọ ya ma ta gidi erriọ. Fi obi ya ya o, fi obọ ye ne emwi khuọrọ. Who is that? I mean, who is that? Fi obi ya ya o, fi obọ ye ne emwi khuọrọ, e brother fi obọ yọ o. Sato, Sato. Eh? Lare, lare. You don't see one. Iye get to one, iye musician. I'm singing pass. Lawa na. Eh? Sato. You don't see one. Sato, what year you? Isi wọn, imẹ si wọn. How are you? What year? Oh, you see? Uma, you didn't say anything. Uma, what be Yoruba o? Imẹ si wọn de. Ima wa ri azọ, gbe vbene I ya mu ekpere class. You know, keke ne uwa gha tie ebe, understand. You know, Uncle, with all due respect, shut up. You mean me to be me? Ije. I should shut up, bro. Iwa wi o, I've lost. Uncle, every time, every time. Your pardon, no, man. No, no, man. Shut up. Shut up, oh. Uncle, shut up, oh. Hey. Mami, iku ẹ guan dẹ. Ya wa ru class ya guan. Be your man, u gba sign your own. You do me anything as you like. But you know, you know, we be dey you love man. Nonsense. We no ro. Uncle na wa fi oboyo, o fi oboyo, ọ da lọ. Wa fi oboyo, u de lọ. Ukaro. Me nu ẹ a, mẹ ma ẹ nu ẹ, ma ẹ nu ẹ ne emwi gbu ẹ vbe agbọn, eh? Imẹ ma vbiẹ. Edobo ọre evba ni, mẹ rre evba ni. Ọ ma gu wẹ, u na wẹ uncle. Ha, I gu wa gbọn, wa wa ho na gbọn, wa ma wa eva na. Ne irẹn na wa, mẹ gua na mwa, sokpan ya miẹn wẹ tama, ya miẹn ọkhọkhọ tama, ya miẹn ọmwẹmwẹ, I tama ne ọ gu mwẹ ya wewe. Ọna ni, you know, u khian na ima, but wa miẹn wẹ, you tell him, shut up. Oh, Abraham igba na wẹ gi ọ. Wa wa ho na gbọn ma, wa wa ho ni e tama ọrọkpa. Head off. Wa kua rhie mẹ. What did you just say? Wa mu mẹ, a mu mẹ. No, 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 no. No, but you know where you understand now when my bad, we marry where, you know, but on a kere. Uncle, I don't feel about that when you are there. Oh. One year, you know, here setting you go. That day, ya man, no. No, but, oh. Uncle, oh, go ma gbo here. Me get a wala la ma, oh. See there, no, no, but it can't be happening right in my presence. Oh, yeah, poro. Yeah, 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 yeah. No, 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 I don't like this. I don't like this. Uncle. Baba, I mu gbe lecture. I mu gbe lecture. Let's wait. Lecture. Ah, ah. Where? I mu gbe lecture. Yeah. Baba. Báwo ni? I mu gbe lecture, I mu gbe later. Come back here. You know what? You know what? What would you? Iri lecture, we na gi me every day. You know, mudada, mudada. Ah, bad boy. Yeah, what? Baba. Wait, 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 wait. There's nothing wrong with my dressing. Big girl, one, no, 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 no. Enu wẹ mu kẹ ru akara ne wa hu na. Ere ya wo mu wẹ ku mu kpolu wẹ. Jona wa. Wa, Jona wa sample na Jona wa. There is nothing wrong with my dressing. Oh, okay. Something wrong. Ẹ bi ọ hu ẹ ya ọkara. Jona wa, ọ vbe Kenya. E wo ma ye brosa nya. Ma ja. Ẹ ma ye brosa. Ee, wo Jesu no vbiẹ di. Ye wa gha gbe wa. Jesu no vbiẹ di, do miẹn fa egbe Jona wa. Jona wa. What have you do? Mẹ mu egbe sẹ nian, I wẹ vbe ya jọ vbe lecture. Egbe ne ya jọ vbe lecture, Jona wa. I ya jọ ẹ. You know what, babe? I go, man, you said, okay, Sam, you know what? You know what this is for your time, you know what? What, you know what? Ebe wẹ ya te na, ebe wẹ ya sọ kọkọ do. Maka ma tita, tita, si amo. You don dey big o. See, you don dey big o. But what you know, e just scratch you where? Oh, tolo, e sa kwa ru ẹ, you know what? Baba. You know what? Egbe na wo, mu da sagba. Ebe wẹ ya te do, wẹ ya sọ ko mẹ, I don reach, I don reach. And then I get you. The day they were do you. And then wa mi, baba, we, wa mi, we, baba. U mi ọkhọ wẹ rẹ rẹ rẹ. And then wa mi nọ, ye, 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 we, we. If you want to get off, you go there. U mi ra mi go there. And then, ye, ya ha we. I pray you make more area. U mi oversize. Ye, we, we. If you want to get all, to the, pa, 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 wa so. You know what? Anyway, why? Why you do? Baba, I marry her. I marry her. That is, ye, be, we, take it. No more than that from you. Oh, yes, I'm good. Baba, I sa ko egbe mẹ, wa vbe jọ vbe lecture. Gẹgẹ ju egbe mu la wa gbe wa mu ẹ. Ọ vbe wa vbe lugha, mo jẹ rẹ ne Professor Bia. Ah, wa keji mẹ, keji mẹ, keji mẹ. Ni e ji ni gualọ. Akeji a, ẹ vbe keji a, egbe vbe mu na. Ẹ wa, eri ere lua. I ma mo bi ọghe. Ha? What are you making wa? It is scratch you. Gbẹghi wa. U ma de se, u ma se de wa, wa sa mẹ wo ye wa. Ọmọ ibo ti keke wo ye ye. Ẹ ko. U ma miẹn rhọkpa, never say anything. Wa miẹn nẹ, u na miẹn ra wu wẹ, wa miẹn wẹ baba. I pray you make boy. No kua, eru wo ya wa ye mu yu ẹ, ọ wu ọ. Wa so wa. Ẹsẹ wẹ, avbe so ẹsẹ wẹ. Wa zu wa wa gbọ, ọdẹ. Ẹ ya fẹ wa ma. Ẹko, iwẹ ne ima na, ẹ mu saga nọ kọda. Iran vbe lu uwa gbe nene sha. Vbene ima vbe na ko emwi ọre ya wẹ nẹ. Emwi si nọ sha. Emwi si wẹ. Emwi si wẹ. Question. I got you. Ah, ah, see this babe just dey sleep. Alpha, babe, where my bola come on soon? Stand up. So why you are fana walking? Imo na ba, why you we banana? What? See me na, who say not that? Imo mi na wa, bi ni wa mi na baba na wa do mo mi. Imo understand we na di me mi ya na. Ma se na do mo mi na so we mi na. Go iri do sama we we. Te wa ki ewu. Ah, ah. Hey, wetin dey sup na? Sẹ mwẹ la o. Iri gist gu ẹ, 'cause any copper ni ma gbera vbe ẹdẹrriọ ni. Sẹ mwẹ nẹ. Thank God. Ọsẹ mwẹ na imo se. O ma miẹn cute copper ni vbe ẹdẹrriọ, that cute. Ena, ma like the show dey. But iran wa nọ je nẹ. Elder brother ọghe Sewi ẹ nọ. Owa gha Sewi wa je. Ẹsẹ wi wọn na. Owi ẹrọ ẹkọ na wa ni, ẹkọ ni, a track ẹ. Ẹrẹ. A track ẹ. Bàjẹ́, ọsẹ. Ya, ẹ bẹ̀rẹ̀ lọ fẹ́ mo bọ́lá kọ́ wa yóò tọ́ na mi ẹgẹ́. Mẹ́mi ló lọ fún òun mi náà ni. Ya fún ìsàmà o. Erha o. Erha wa. Brother, iwinna government a vbe ye. Ọtẹn mwẹ, iwinna government vbe ma ghẹ, a i ko vbe rẹn sọn kpa kan ye miẹn vbọ. Dẹ lọghọ. Wẹ ma ye training ni a si ẹ. Come, brother. Brother, ẹ gui. U ma vbe nọ. I mu ẹtin yan sẹ mwẹ. Ọre ni mwẹ, mu ẹtin yan. Mu ẹtin yan. Mu ẹtin yan. Okay, okay, ko yọ. Efosa ni mwẹ. Efosa. Nene ni mwẹ. Bye bye o. Bye bye. Bye bye. Ẹrọwa. Teacher yi ne ọ mu yẹn mẹ ni. Ọni, ọ wa gbọn ni nian. Wọ, ọ te gu mwẹ guan. Ọ wa gu mwẹ guan. Ya wan bi yọ aro. Ọ zuọ. Kai, eni kẹ vbe dẹrẹ, uwẹ nọ shut up. Ọna wa. Eya, ọ te guan. Ọ wa guan. Ya igba yu. Ọ zuọ. Ọ wa gbọn ni. Ọ wẹ, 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 wẹ. Ye, ẹghẹ na, ẹghẹ ne ẹdẹ na tama. Ẹghẹ ni uwẹ ghe ya te wa te. That's right. Ye wẹ, that's right, right. Ẹghẹ na, ọ wa guan. Ya wan bi yọ. Ẹ fọ wẹ lọ na. Ebo, ọmọ mi na miẹn ọẹn. Irẹ ti temi, irẹ ti temi ọmọ. Vbene wa ye, ẹ wa mu bi yọ vbe na. Aya! Sorry, sorry. Ẹ o, I na mu bi yọ vbe nọ ni ban na. Ẹ guan, ọ wa wẹ mu nọ kẹ mẹ, ọ wẹ gbe yọ. Ẹ o na ye, ẹ o na ye bi mẹ ya tue example. Ẹ wọ wẹ yọ. Emwi ọ ye gbe ka gbe, my brother. Eni ni na wẹ tama mẹ. Ọ bẹ sẹ, ẹghẹ na tama wẹ. Emwi ọ ye gbe ka gbe. Nana bẹ wẹ, ẹ ọ bo ni, ọ ni bo ni. Ẹghẹ ne dẹ. The king of the black, the king of the darkness. Ijere. I'm not the king of darkness now. Ẹ, a bẹ mu do ko na nu wẹ mẹ na. Ọ sẹ ọ na mu wẹ kẹkẹ vbe nana blow guy. Ọni, yan gangster nọ rọ ikhuo mẹ, ọni mu ikhuo mẹ. Wẹ worry, later, later, ya mu wẹ. Ọtọ ọghe ma ba na. Vbene ma vbe kuso ma vbe tama mwẹ. No, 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 no. Ọghe ma ba na. Ẹ worry, ya mu wẹ. Marasa, ọni, ẹ sunu. Marasa, yan gangster. Santo. Eh? Vbene ma vbe kuso mẹ te tama mwẹ. Ọma, ẹ worry, ni vbe, ẹghẹ vbe te ma vbe do ya yin, yin amẹ mi, I vbe tama wẹ, mọ. Okele ya miẹn agbọn. Tọ, mọ, wa tama mwẹ. Ẹ worry. Mọ. Ẹ worry. Ẹ ma dẹdẹ. Wẹ wẹ. Hey! Oh, okay, okay. So, u fian ne ọmọ rhọkpa? Ẹ wo, I fian ne ọmọ rhọkpa. So, vbene biscuit wọ gbọn na sẹ na, biscuit ẹ na, u fian ne ọmọ rhọkpa? I fian ne ọmọ rhọkpa. Okay. My brother, rẹ wan na, mẹ wan ni wa da compose. Right. Fi obi ye ya o, fi obọ ye ne emwi wọrọ. Ye nya nya nya, bọ emwi wa. Ẹ o. Fi obọ ye ni o, wẹ do. Fi obi ye ya. Dia na, ndi ya o no. Ye fu. You like a full one, brown full one. Mẹ ghi de wo bọ, mẹ ghi wo bọ. Sikẹmẹ. Mo wọ ye na. Sikẹmẹ. Sikẹmẹ. Okay. Fi obọ. Ẹ o, ri pa, ri pa, i kọ. Ẹ de bọ kan kun o zua, ọna te ba. Okay, ni ẹ wẹ, okay. Fi obi ye ya o. Ya yunu, ya yunu. Awo, ikpe o. Come on, you know, ẹ, ọ yunu, ọ ya. Ọ yunu. Hey! Odu nu are ni. Girlfriend mẹ, wa kiss ẹ, u kiss ẹ. Unu ẹ. Ọ wọrọ, ẹmwẹ wo kha ye lo kuẹ. Ẹmwẹ, ọ lọ ghi mẹ. Ebi no yi eri evbare na, wẹ a rẹn bọ. My babe, ẹ wọrọ. Let's go. Ẹ na wa. Ẹ na wa rre evba. Ẹ na wa. Ẹ na wa. Baba. So, wa rre emwi na ko ju wẹ. Ọmọ na wẹ ni. I ma o. Ma o. Ba vbe phone. Ba I ma o. Ya fi ya kpọkpọ ni emu tọ rẹ. Aso fo esu awa kpọ. I ma o. Wa yi ta ke ne, a ya ti wọ gun, ba vbe phone. Bie, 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 wa vbe, de baba vbe phone. Mo phone. Ẹ ke a ghe. Ẹ ke ọmọ dan, ẹ ye ne wa, ọmọ dan. Phone na, phone gia ke ni. Password wa gba hia. A ghe ẹ ke. Ẹ ke a ke. Ẹ ke a ke, ẹ ke a ke, ẹ ke a ke. I ma ya wu nọ yi. A ke gbe phone kẹkan, na vbe la wẹ, ọ ye password ya fẹ lẹga. Ẹ o de nọ. Iye ye otọ rre nẹ. You know. Baba. Esi wẹ a kẹvbe ghe ne picture ye, a vbe ti ghe, a ma vbe je ko ya ke, password ya ke, a vbe ti ghe. Phone na kie mi. Kie, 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 ọmọ dọn. I kie nẹ. Picture de ro, picture de ro, ọmọ dọn. Phone call wẹ mi ke mi a vbe ghe. You know what? Baba. We ya take picture. Na vbe ghe. We don't know the password. Ha? E password ẹ na. Aso afọ ya bege, ọ ya bege call. E call ma mi again. Baba, e password mi, e password e picture, videos, music, e calls ya, e password. Rhunmwuda ma ọnọ rọn kpa check e phone mẹ. Ẹ wa ta, that is, ẹ rẹ wẹ kẹrẹ. Owẹ da, ọ ni wẹ miss call, ẹ ru ọriọ. Mi ni mu lẹ o. Mu lẹ. You know what? Direct call dey password, you know. Any direct call dey password, you know. Ha? Picture kẹ, ọ ya password. Eh? Wa khian ne, ọ ya password. Wa khian yo, mo password. Yes? Ẹ o. I hear the password. Ẹ o, ẹ password, baba. I hear the, ọ ya password. I de nene kie, mu ru gu mẹ kie, ẹ tu khian ghe picture. Gu mẹ kie. Ẹ pictures ru wa, ghe the pictures. In fact, ni mu wẹ ye Snapchat. Ya mu baba ye Snapchat. Ni mu flower yo wọ. Snap kini? Snapchat, ni mu flower yo wọ. Ah, what you? Bẹgẹ. A vbe block nẹ na. Ọdẹ. A ni ẹ, wọ wa ẹ, wọ ẹ. Ẹ o sabi wọlé kọ mi. I dey tire for all this kind of nonsense. But why people wey your six tomatoes? Ebo baby. Even my uncle sef, he sef no know the meaning of tomatoes. All those kind things dey paro me. I dey paro, I dey vex for all this kind assignment. Even the teacher no know am, or the same person. I no understand. Na me, what is supposed to learn for school? Na me. Hey, hey. Wait first, uncle. Uncle, wait na. Ibiẹka. Uncle, me ma, uncle, spermatozoa. Uwẹ ni ma ya gualọ the meaning of spermatozoa. Okay. Wait, mama, the meaning, abi wa họn ẹ? Mama, even you, uncle, we no know the meaning. We ma do well, we gele tell me ma the meaning of spermatozoa. I don't know. Ibiẹka. You think you can pounce on my intelligence? Ibiẹka. I've given you between now and Monday. Ke ma fi ẹdẹ Monday. The assignment has been given. Wa ma te kpa nẹ vbe lecture dẹdẹ kẹkan nọ. A gba mu rere. My friend, when I talk, you don't talk. Talking, you shut up. Wa be professor. You think you, oh, I've told you. Tama wa nẹ. The result, I need it by Monday. Okay. Ẹdẹ Monday rhie ne uwa. Don't bring my assignment. Why, Lama? Ibiẹka. Wa, wa, wa. Children. Uncle Spermatozoa, we don't know it. Uncle Spermatozoa, my Spermatozoa. Edobo. Mami, u da do, u da ni bi yẹn gha teach ima. Assignment ne ọ gha rhie ne ima ba. Mbe wa guọ mwẹ. Mẹ ma miẹn assignment ne ọ vbe ni hin. Mẹ, de ki miẹn na, de ki miẹn na gualọ miẹn na fulẹ yi. Wo, ne a gualọ spermatozoa. De ne spermatozoa, na do gbọn, na do defend ẹ, na do draw ẹ ye ebe. Assignment agbọn ni. Wa ke sunu. Baby, how far? What's up, bro? Nene mi ọkpa di vbe anọ ni mẹ na wo ko spermatozoa. A miẹn dẹ vbe ẹki, gia dẹ vbe ẹki na, wa ghẹ khian gha gbe. A na do bo vbe miẹn nene tomatoes, spermatozoa ni kẹ vbe a na miẹn dẹ. Spermatozoa, spermatozoa, emwa na ye eku nọ. Gbẹmẹ spermatozoa. Ọlubari. Gbẹmẹ nene spermatozoa. Ọwẹ mẹ. Ẹ ni hala. Rhie nọ ma, ọmọ kina na rhie nọ ma. You are right, you are right. Hey! Ima like emwi ne uwa eva o. Wa mẹ nene spermatozoa, wa na gi mẹ a. Okay. Ẹ ma, I ya rhie nọ vbe owa. I ya rhie mẹ vbe owa. I ya rhie nọ ma. Oko owa na rhie nọ ma. Nian. Vbe rhie mẹ na. Obọ na sa mẹ ko obọ na, obọ na sa mẹ ko obọ na. Ọ click. Wa viọ. Ya viọ. Wa viọ. Wa viọ. The truth is that, ọ ni wa the main point. The main point wẹ, uncle ne ọ ma ma ni. Ọ gha mwẹ reason. Ọ mwẹ reason ne ọ gua, ne ọ gua teach na ni wẹ, assignment, spermatozoa or no spermatozoa. Wẹ tama wẹ na, ọ mwẹ reason. The reason of him. Wẹ da wẹ nọ. Wẹ da wẹ. Ọ ma vberriọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Wẹ gha ta wẹ ma vbe rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda ne ọ ya ghe wẹ vbe ọ gha ta ni, a ho dan gha nọ, a ho love. Imi a si vbọ, mẹ wẹ si vbọ sẹ ma vbe koko vbe khin. Oh, I understand. Ọrẹn wẹ vbene ugbẹn je na nia, u na gele sẹtin gba assignment ni, wẹ khian rẹn zẹ vbene u na kọn ni. Wẹ u sẹtin do nẹ ma nian, ọ gbe ma o. Rhunmwuda wẹ, ọ na wa mu assignment la, spermatozoa na, ẹ khian lọghọ, ọ i wa rhie uwu ma rẹn wẹ, ibo ya die uwu ma rẹn, ọ rhie wẹ la owa, ọ ma wẹ vbene spermatozoa. Mẹ wẹ ro vbiẹ. Oya, oya, oya. Mẹ wẹ ro vbiẹ. I ghi bro ko. Wa eva wu gba. Ya viọ wu gba eva. I viọ giẹ. U yo sẹ viọ giẹ. O wa viọ yo wẹ. Ko kẹ ba wẹ. Ke viọ iwe. Wa viọ yo mọ. Musu mẹ viọ. Na wẹ. Viọ wẹ, viọ iwe gbugẹ. Wẹ ya ma wẹ. Vbe gbe ma, okpia na wa yo otọ. Okhuo a si owẹ gberra ẹre. Ọ wa gua viọ. Ọ mu ẹko. Wẹ ma nọ sunu nẹ dia. I na wa yo otọ. Mẹ i wẹ ke, I ke ma sẹ emwa nẹ, emwi na dan da rre vbe uwẹ. Ah, ọvbokhan kpẹ do te mẹ wẹ rre do ghe emwi dan dan, mẹ na wẹ kpele kpele ne ọmọ wa nọ. Mu iye kua. Honest, spermatozoa nọ rọ. Iye tẹ ba yi. Ikọvbo dọ. Ọ gha 10. 5 plus 5, 10. Ya viẹ ta di mẹ, ya viẹ ta di mẹ. Ba viẹ iwe gbe, iwe gbe. Ba viẹ yọ, iwe gbe. Okay. The main point now, wa khin wẹ na, na wẹ ma na, ega wẹ ọkọ na, na wa wẹ. Ọghẹ tua. Wa, wa, wẹ na ni gba, ni gbe, mẹ ma vbe gbe ma. Ede, ẹ ta wa ku ma fua. Jesus, wa vbe gele. Ẹdobọ okun gbe. Ah, u ye class yu, eh? Mẹ ma like school, ẹrere mẹ ma ka mu ebe. A i wa gbẹn nẹ, a wa rhie APC or PDP, wẹ ghẹ election day na, a wa wẹ ne iran rhie ma suit leader, ma ya viọ avbe ikhuo ni rre. Hey! Ma viọ ma rre nọ khian do a vote. Mẹ ma, mẹ ma like school, very honest. Iye, a nọ na. Mẹ ma like school. Ogun mẹ spermatozoa. Ogun mẹ. Wa rhie mẹ gia viọ. Ọga o. Yeah, oh. I hama wẹ nọ. Ehe. Boy, uwẹ i carry vbe ẹdẹrriọ ni. Macaroni show ni nẹ na, that first time ni carry ni. U na wa ma mwẹ spermatozoa, but u ma ma mwẹ ẹre. And then na I vbe rre, ma vbe run a show and I ma miẹn ọẹn. Vbene mẹ vbe yi, mẹ vbe gie ọga ẹre. Ọ sẹ that very first day ni wẹ wa vbe rre ni, mẹ na zẹgiẹ, na zẹgiẹ rush ẹre. Kọdẹ te imẹ ma wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ ghi rre. Aha, wẹ ghi rre, mẹ ma vbe ẹdẹrriọ ghi enjoy. Ẹdo mẹ na ye school mẹ wa wan, campus ma na wa stay, you understand? So, ọ sẹ ọna, ọ dẹrriọ ni ma wa ko rush ni ma a lo protection. Wa nọ, so ya ti ma wẹ. Skin to skin, vbe ẹdẹrriọ ni. Skin to skin, ọkpa direct. Jena wa. Wa wẹ? Baba. Eh? E don set. Ọsùn nẹ. Jena wa. What you want? Egbe ma rran mwẹ. Egbe rran wẹ. Eke jena wa. Ah. Wa take it, guy, what the sign is there. Jena wa. Uwẹ take it, jena wa. Ẹ lè si jena wa. Baba, you take it. Eh. Hey. Eni ka e for complete 2 days now. When you ya vie, vie, vie. U yọrẹ. Ati, wọn sọ te kpa gbogbo. Ọ mu egbe, ọ mi ti gbe mi kan, mi kan, mi kan. Mẹ tu take it now. Ni ko ya. Period rẹ. Ma period rẹ. Ẹ just take it next year. Hey. Eba agu wa na. Ọsùn. Jena wa. Hey. Ni ko wa tẹwẹ nọ yọ wọn, jena wa. Wa fuck up jena wa. Hey. Jena wa, gbe mẹ gbe jena wa. Ana mẹ wẹ phone mu kẹ jena wa. Emi ya fẹ nọ fẹ ya vbe password. Ya si wẹ picture nọ ru wẹ password, a kẹ phone. Ah, emi school are. Without password, director are password, director password. But ẹ wo si bakara wẹ yakara ma ọbẹ password yẹ na wa. Hey, Efosa wẹ iran ma mwẹ spermatozoa. Spermatozoa. Ẹ ma lala ọ, baba. So wetin? Spermatozoa. This way no be spermatozoa. Hey, you know what? Wait, so when I am wait for this spermatozoa. Imẹ gha gbe password ye spermatozoa, baba. Imẹ gha gbe password ye ba. E tutu password. Miss call me password phone, what do we in that body? What do we have password here, you know what? Just before to penetrate me. Ma, what? Hey! I pardon, I pardon, you are going to call it. Hey! Imẹ gha gbe password ya hara. Okay. Hey! Going today now. Hey! Hey! Password. Baba. Romale, what are you doing at my abode at this time of the chronometer? Ah, a gunman, why you gonna follow? Oh, man, tell me, go straight to the point and tell me, sir, I cannot comprehend your vocabulary. Eni ya ka wẹ, wa gualọ wa rẹ ne odẹ yẹrẹ nọ na, at least my lecture now. Or to muẹ the result of my assignment wẹ, ne ma kẹ wẹ. Ẹmwẹ assignment ni ọ yi mẹ rre. Spermatozoa ni mẹ rẹn vbe ọdẹ, unu wẹ mẹ na ka wa, mẹ ko wẹ ke a rriọ ni ẹmwẹ rre. Ah, devil word nọ, imẹ rẹn ẹdẹ, rhie obọ mẹ, help a sister, help a friend. Ite na vbe do bọ vbe Santos. Preposterous. Iran rhie mẹ. Oh, you see? You see? Eh? Oh, why should I render you my arms of help right now? Eh? Ẹdẹrriọ, you know, you were with that miscreant of a boy called Santos. Syria, you know, you were giving, you know, you You know, ah, no. Right now, I'm even angry. Why should I help you? No, you can't go. Oh, I did this for love. Ghe, a wẹ ima mu ye eke ne Santos dẹdẹ. Erriọ ya na ma khian. Ma bẹghe wẹ irẹn na ma, ọ ke do talọ mẹ, wẹ talọ ma kọkọ. Ọ na ma rre nẹ. Can you imagine? Ne imẹ ma he, ne imẹ ma dẹdẹ, you know, wẹ na wa mu ne Santos right before my eyes. Preposterous, and this is absurd. Kherọ evọ, kherọ evọ, wẹ ize, ugbe awọ zẹ yu wẹ. Ọnise nian, I did it for love. Ma vbe wẹ wẹ na, a wẹ ima wẹ ne Santos vbe ẹdẹrẹ ọ na ma khian. Ọ tama ọkhọkhọ, ọ tama ọmọ, emwi wẹ te irẹn vbe mwẹ mẹ. Absurd again. Preposterous. For a miscreant like Santos, evba ne ọ khẹke ne imẹ, he was eating it right in my presence. Oh no, no, no. Now, why when you now? What do you want me to do? How do you want me to now submit to your problems of the day? Ene spermatozoa ni ye nọ. A do mwẹ eso ne u ghi lo vbe owa, u viọ mẹ. A wẹ five nọ, ne I fẹko a lo ẹre ya vbe sẹ school, ivbi a viọ na vbe ọse mwẹ ne I vbe need ẹre. Oh. Ni fe. Bunch of illiterates, miscreants, toddlers. Okay, now, like I was telling you, I mean, in the area, to be able to teach you that, there's what we call practical in biology. I lawa. You know, when my grand criteria now, you understand what I'm saying? You understand? So I lawa now. You know, I wear then for in the process, you will not know the meaning of what I was telling you. Okay. If that's spermatozoa la la. So when you know, we were, you know, then after me. Oh. Ẹ tọte rọ mọ rriọ ni ma rrie owa school. Ọkpa nọ ye lele wẹ la, owa vbe student do mima. Wẹ ovbi ọghẹ ni na fẹko la ye lecture. Wẹ ọghẹdẹ ọghẹdẹ wa vbe ma ni a dọkpa di nu ba ẹ yọ tẹ. What a brilliant girl. But so you see, women, why? But sometimes in my memory, I don't know what goes wrong with children of these days. Oma, do after you, because something is about to happen. Ihuo igbe ipada, igbe duko no re ma. Something must kill a man. Practical is a go. Oh, let's go. Practical is a go. Something is about to happen. Someone with that today. You know, this is what I was telling you. Yes, yes. Oh, you were married, having wine. Yeah. You know, I won't waste time. Okay, okay. I'm very, very quick when it comes to things like this. 30 minutes Indomie, absurd. Me make you back away, but that was very fast. You know, you know, you know, you understand? This is 30 seconds in a normal, 30 seconds Indomie. No, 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 I'm not like that. I am so endowed. I'm so endowed. You know? Fẹko fi left ko a, wẹ wa ye je wa gha rrie owa. Mẹ ghi lele ni now, right now. I trust you. I want to know that. Kie, kie, kie. Santos, what are you doing here? Nice working with you guys. This is absurd. Nice working with you guys. Oh, Omade, what's going on? What, oh. Who you mean you say what's going on? Eh? Absurd. Ọ lè gbé wa guan. Sago ne bere. Ọ wẹ irẹn gua. Ẹgẹ ma ẹmẹ. Igbobi. Absurd. Mister Spermatozoa. Wọn mẹ de mu wẹ, wa do spermatozoa emwa na. Abi? Wa do spermatozoa emwa na. No, you know, you see, and biology. Shut up, you! Wa do lè gbe guan. Ye igba gbọsẹ vbe bi. Ọ affect you. O try, o try, o try. You know, my quick ben, I'm already feeling it in my Better. Better. Rhunmwuda, ogie ọmwa rẹn mwẹ. Spermatozoa, okay. Emwa ne wa na do mẹ spermatozoa. Well, now, you know, please. La sa! So do you get girlfriend man? Girlfriend. Ija! No, no, girlfriend man, we want no.